Titiro koutou, kei te tere mai a Tama-nui-te-rā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tāua ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro. Kia ora, ko A ahau. Kia ora, ko E ahau. Kia ora, ko I ahau. Kia ora, ko O ahau. Kia ora, ko U ahau. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā. Ū, ko wai tā tātou manuhiri i te rangi nei? Ko wai? He kōkako! He kōkako! Āe rā, he kōkako. He aha te tae o ngā werewere? He kikorangi! Āe, he kikorangi. He poto noa te rere a te kōkako. Ko te mea rawa ki a rātou, ko te hūpekepeke i ngā rākau. Hei te rangi nei, kei te hia kanikani kē tēnei. Ooh, yay! Tū mai tamariki mā. Kia kanikani, kia waiata katoa tātou. Me kanikani, me waiata, yay! Matike, maranga, puta i o moenga e hoa ma. Matike, maranga, me timata tata ki te korikori tinana. Tuatahi, wirihia o ringa. Tuarua, wirihia ō waewae. Tuatoru, whātoro i te tinana. Tahi, rua, toru, kei te rite! Pāpaka pekepeke pakupaku e, Taika oma tino tere rawa e, Are whana whiua to ihu roa e. Paia! Kua tutuki i a koe! Matike, maranga, Ko te ao kei te kapu o tō ringa Matike, maranga. Kia pai tō rā e hoa mā. Matike, maranga! Ooh! He aha tā Kōkako i hoatu ai ki a koutou? Aua! Kei te karanga ia o koutou e pāpā rākau, māna e tohu atu he aha tā Kōkako i hoatu ai ki a koutou. Haere rā! Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Ha ha ha! Tēnā koutou Ngāti Tākaro. Kia ora Papa Rākai! He rawe te kani tahi ki te kōkako? Āe rā! Tau kē Ngāti Tākaro, kei te kite noa i heri taonga mai koutou. He aha tēnā? Aua! E hia ngā pito? Tahi, rua, toru, whā, rima! He aha tētahi waiata mō te taonga nei? Tīrama, tīrama ngā whetū, kei te pēhea rā koutou, kei runga ake rā, He taimana torite, Tirama, tirama nga whetu, Kei te. Kei te tika hoki. He whetū. Whetū! Whetū! Tau kē. Kua tae ki te wā ki te tūtakitaki ki ētahi hoa. He kākāriki. Ko taku tae, he tapawhā kākāriki. Kia ora! Kia ora tamariki mā! Kai te ako ngā tamariki mō ngā whetū i tō rāua kaiako. Kua mahi toi ināianei. He peita, he iraira. Ātaahua! Ka kite anō i a koutou. Ka kite! Whetū! Kei roto i te kupu whetū te pū T. T. Me ako tātou ki te tuhi i te pū T. Āe! T. He rārangi hāngai ki waenganui. Ka hoki ki runga, tuhia he rārangi whakapae. Ka pai! Tēnā anō. He rārangi hāngai ki waenganui. Tuhia he rārangi whakapae. T. Yay! Tau kē Ngāti Tākaro. Kei te rongo au i a Kōkā e karanga ana ki a koutou. Haere rā! Kia ora tamariki mā, noho mai ki taku taha, taha mai ki tā koka taha, tihei mauri ora. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā. He aha ngā akoranga i te rangi nei? Whetū! He whetū! Me tuhi tātou. E. Kei te pīrangi tātou i tētahi e. I. E. Kei te pīrangi tātou i tētahi i. Kāo. T. Titiro he t. Kei te pirangi tātou i tētahi t. He t. I. K. Kei te pirangi tātou i tētahi k. Kāo. Kei te pirangi tātou i tētahi f. I. M. Mm. Kei te pirangi tātou i tētahi m. Kāo. U. Kei te pirangi tātou i tētahi u. I. Tino pai Ngāti Tākaro, koina katoa ngā pū e pirangi nei tātou. Yay! Tamariki mā, kia kaha rā, manawa tītī, manawa popore. Anei. Me kōrero tahi tātou i te kupu, kātahi ka tuhi ai. Whetū! He aha te pū tuatahi o te kupu? Wh. Tino pai! Wh. Āta whakahuatia te kupu whetū. Wh, e, tū. Ka tika! Me ngana ki te kimi i ngā pū mō aua oro. Wh, e, whē. T, u, tū. Whetū. I tuhi koutou i te kupu whetū? Wh, e, tū. Whetū. Yay! Tino pai! Ka wani kē Ngāti Tākaro. Koia kē a tātou mā te tuhi kupu Kua tutuki i a tātou Te tuhi i te kupu o te rā. He whetū, he whetū. Tīrama kai runga ake rā. He taimana tō rite, whē tū, he whetū. Kua tutuki i a tātou Te tuhi i te kupu o te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. Hoki atu ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Titiro! Kei te tere mai te marama a Māhina. Kia ora Māhina. Kia ora e te kāhui whetū. Oh, e moe rā Ngāti Tākaro. Hei āpōpō. Pō mārie.